Relasiona ho kazu ne'e, Polísia Eskuadra Dom Aleixo tun ona ba fatin akontesimentu iha aldeia 03, suku Fatuhada, hodi husu informasaun ba vítima uma-na'in sira. Vítima Eva Soares Ximenes husu polísia atu halo identifikasaun ba suspeitu sira, hodi halo kapturasaun atu nune'e bele responsabiliza ba aktu krime ne'ebé mak sira komete. Horikalan akontesimentu iha 12 horas, la'ós dehan foin horikalan mak akontese, maibé antes de akontese horikalan iha loron rua ne'e, sira iha loron primeiru sira tuda iha kuartu, sekitar jam 4, jam 4 madrugada sira tuda tiha hotu, depois de ida-ne'e kalan tuir fila fali mai iha 12 horas. Depois de 12 horas iha ne'e ema ida la iha atende buat ruma, la'o ho di'ak de'it. Depois de horikalan akontese to'o hanesan ne'e estraga ami-nia sasán sira-ne'e tanba sira dalam perencanaan. Ida-ne'e la'ós dehan sira dehan mai derrepente ka saida, mas sira halo mate hotu ami mai asaltu ami-nia uma. I depois sira mai ida-ne'e la'ós ami iha ne'e dehan halo problema ho sira atau saida, mas ida-ne'e mai ho derrepente mai estraga hotu ami-nia sasán. Depois ami uma-na'in la iha uma, iha ne'e mesak ferik, mesak de'it mak iha uma. Sin, ho aktu krime ne'e, mana sira hakarak prosesu ne'e ba oin ka sá? Sin, hakarak ba oin de'it. Ema ne'ebé ke horikalan dehan mai asaltu ami-nia uma, estraga ami-nia sasán, dehan agora daudaun iha hela ospitál ne'ebá. Agora ami hetan informasaun iha polísia dehan nia agora iha hela ospitál. Ne'ebé ami hakarak lakohi, nia mak sai ona sasin ba ami, nia mak autór ba ida-ne'e. Ne'ebé ami hakarak levanta ba oin, nia mak sai autór ona. Aleinde ne'e, xefe aldeia 03, Zeferino Braz, husu ba polísia atu halo patrullamentu iha área refere, hodi prevene aktu krime labele akontese. Ohin no ba oin semana ne'e, sira bele ho planu ida rutin para bele ho patrullamentu liuhusi ne'e para joven sira ne'ebé ke buka malu hanesan ne'e, bele hapara tiha sira, depois ho ida iha ona evidénsia ne'e, liuhusi be informasaun ba polísia, ba justisa, kuandu hetan, i depois sira ko'alia iha ne'ebá, fila fali mai hasai libat ho autoridade lokál ho foti desizaun sira, entaun ami bele koopera ho de'it, mas agora daudaun ne'e, ami autoridade lokál, ami kbiit maka ami-nia lian hato'o sira hapara, mas kuandu la para, tanba sira ema barak liu, entaun maneira ami-nia be hakarak koopera ho ami maka seguransa. Tuir informasaun husi polísia, kazu lurumatan ne'e deskonfia komete husi membru arte marsiál sira. Napoleão Xavier, GMN.